Қасиетті Рамазан айымен қауышуға 6 күн қалды. Ораза сәуірдің 2-сінде басталады. Ауыз бекіту 30 күнге жалғасады. Биыл пітір садақа мөлшері 500 теңге. Ол ел аумағында 2 келі онның орташа бағасына тең. Қадыр түні 27 сәуірден 28 сәуірге қараған түн. Ораза айт болса, 2 мамырға келіп тұр. Рамазан тәрбие айы, сондықтан бойдағы жаман әдет пен жағымсыз мінезден арылуға мүмкіндік мол. Бұдан бөлек мейірім мен кешірімге әрі сауапқа толы мерзім. Демек, қал қадірінше қайырымдылық жасау маңызды.